Good morning सभी को, आप लोग कैसे हो? मैं भी अच्छी हूँ। Mo khaijai ble hisung le. अभी हम लोग मनोबंकल जा रही हूँ। मेरा वीडियो को फर्स्ट तो लास्ट तक देखते रहिएगा, यही है मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप लोगों को। एक्चुअली मैं हिंदी से ब्लॉग करने के लिए बहुत मन करते हैं, क्योंकि बोलने के लिए थोड़ा प्रॉब्लम है, इसलिए हिंदी से ब्लॉग नहीं कर पाते। अभी मैं आप लोगों को, मैं एक सॉन्ग आप लोगों को सुनाऊंगा। आप लोग मेरे गाने को सुन के, सुन के रहो। कब वाला अब ये वक्त गुजरे, कुछ पता चलता ही नहीं। जब से मुझको तू मिला है, होश कुछ भी अपना नहीं। आ तुझे इन बाहों में भर के और भी कर लूँ मैं करीब। तू जुदा हो तो लगे है आता जाता हर पल अजीब। Tha AC rok ma si joljak. AC asa. Jero ma wala ni ta. AC rok ma joljak nai ano. Tei tamo tokha bir to ha. Go. O, omo si pai. Tokha bir ta ha. Ang pai le. Ihi, ang kumani ke hai si hongo. Welcome to South Tripura district. Sok phaila hai nai di. Let's go start. Chalo. O gari not di. Oro ma si. Tei kaisa gari tongo. Ani channel no kisa subscribe khai lai gra di. Mane kaki no bar bar sajak do. Omo se kaki ano naisrajak. Ang nini channel no viral khaiya hi ho. Bai no ang se si sajak, ani no khai rw di. Ani channel no kisa subscribe khai lai di. Sorbo Vlog hi tongo. Hini bai sa di, hini bai. Ha? Hini bai sa de. Kulok ma hai kebo nai thango. Ta bridge ga Maitri bridge. Maitri bridge ne. Ha? Maitri. Maitri. Yang Monobongkol thangmani lama di koijak. Yang khe road bwsa tete sina single road. Single road yang di hingke. Parani road wngkha kong ba he de. Driver bo ekdom seler jak sibo. Seler jak ya. Tani hingke ang miya phuru kisa samung kwbang khaila hingke ba. Porishrom kwbang kuk paila ha hingke. Rest bo kwrwi kha. Haini bagwi tini kisa selama hai ta driving khaini. Abono kok kwrwi borokno ang twlangwi tongo kaham kwrwng kheno. Hingke tei oro tak borokno ba ang sa muchungo. Ani muchuk tei niro ano bwsa rwlai ta. Hingke tabuk khe Monobongkol thanglai tongo. Monobongkol o agini hai wngliya hi je buini video rok nuk tongo, hingke ba tabuk chwngbo thanglai tonglai ta. I love Monobongkol o. Oi, iyang sin borok mang de. Tripura rok ta. Iyang nale wansa kwrwi. Kwrwi. Oh, tongo kisa. Bazar o. Rubber bagan tong thok mang si. Rubber bagan. Khe sok paisa la ha. Aroni colour mas rojak le na rong rok. Nini bwskango se Promit nugui tongo khe tani tei bo sari tong hi swngma kwlai kha. Suba. Telamura borok. Telamura ni nono swngka bo sari tong hi hingke ba nono to nuk naya de ba. Lama le ekdom parani sini borok ni lama ba. Kaki no khe no. Kaki no khe no dai dai de. Tabok hingke. Ang bana phone khaila kaki. Sok paisa la ha. Yang mai ka. I love Monobongkol si. Yang no, yang no. Driver si hi toi phai si tabok. Ei, tabok hingke. Monobongkol sok paila ha le. I love Monobongkol. Sok sinai thokma. Ani bagwi kisa video. Tei Shillong pho, Guwahati pho, tama. Nal ba, pri busuk naithok kha ba. Hai sakla ni tana kade. Dodi mana hak de, ang sakra. Ano, roi hokra de. Lengka. Ang roi. Ni chagra, ni phone bai chagra de. Lengka. Aro, among ya de ba, ke ba. Voice aid khainai ta. Finally. Sok paijak. Sok paijak pan. Pri tama selengka nang bo, naithok lang. Oh. Ai, nang ar tongsi. Tini no second time nai. Hai phano amoni sikang to mungsa khaijak kho. Thanda, ekdom no. Thongmani. No, sa sa thanda ya. Gandar sika le gandar jaga hachal se. Nwng hok hok khe phaimani bagwi gandar jaga. Ang tei hachal se nok thang tongo. He hai pa ang tei ang nok hachal thang tongo ba mungsa. Tani nini nok bai, nini nok bai sa sal ko ha ko mo. Sal ya, ne sal se pa ang sal ya. Hai nini yang bahar taning bo amo. Sal ya. Golden, ule, ule, ule. Ang sal ya. O jaga Buddha mondir. Temano salai la se. Buddha mondir. Oro hawi nai thanai nyo. Na langkai. Nai ma bole. Oro, oro, o jaga mondir tongo. Ele oro sini de ala. Mondir ya, pado, ade pado. Oro sini de sini ba. Wow. Sok paikha, sok paikha. Chini location o sok paijak. Naithok nai de. Satung gos prama bo si sok bai di por sok sok bo si ta. Ahan bo de sari o phalani ho ko. Bar nai. Sakla na le ma. Le. Na hodi, na hodi. Garo phaini se haing ha. Gata ba thalai sinai ro no. Bini khe guri phalai sinai gata. Hingdi, hingdi. Dabo. Je lok mani hingdi. Jero phiro phali phina. Omo hako saka twi drone bai khe chakmani tei swlwng kanai thokna. Na. Tabo kheto mai bor bai o I love o. Kheto mai bor nai ro aswk tongbai hako. Bono hongo tang kheno. Mai borjak phuru om hai phuru, om hai phuru. Naithoknai tekbo. Phai hangke tesa naithok nai ta. O mai borjak phuru. Nahadi sakni de, nahadi, nahadi. Ahke omo rokno mungsa bai o. Yang nai do bisi naithok tong. Yang kheto sani. Tabok rogo phainai rw wasuk khe ta phai bai di do. Oro mai pura borjak mai kwkhwrang khe achai tong phuru. Phai bai di mai okha tei okha tei pura pura naithok nai tesa background rok bo naithok nai. Khe vlog hai thik tong hako na. Dialogue rok langmani si. Audience no attract khaisok la. Dialogue rok swrwng ya. Nai or jaga bwswk naithok tong. Kheto amono mai kwplwng borjak kha khe mai okha tei pura kwkhwrang khe tesa. Oro badak sina ko. Picture bo haino naithok naithok nai. Colour ra. Je tabok tong sakri khali khali or jaga mai baksa borjak borjak ya. Oke naithok ya ta aswk. Oro slai ne hima phailai. Tamo recording khai. Mai tabok borjak khe teksa kaham pura phai. Or jaga o. Photo ya lai kwbangma phai tongbai wansa rok. Kirijaknai si kwrwi. Ang hachal, ang hachal khaigra do. Naithogo hachal khe. Buka I love. Naithok tamo khe gari ni bathak laiwi sak lai ha. Tamni rok yang. Naithokmani langka. Naithokmani. Yang hinkhe kheto mai borjak. Yang phainai ya. Filter bai khe ya do o Instagram photo mani. Nwng jero filter rok mani sapi. Tabuk hwnkhe kisa reels khailaigra hin saklabi kwnwi. Masani hinai tonglaio. Tei masa bwsa kusuno hwnkhe ani loge nai tongo. Omo hwnkhe batija hwnkhe chwngno chini cameraman ta swrwng tonglaimani ta kaisa mobile bai. Colour chwng kok na. Vlog khai tongma chao le. Ahai khai bo. Nirok ni oro ni no kisa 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 khe thong rok bai di si. Na kisa bang ri mana se. Tamo khe Dhananjay Park. Dhananjay Park. Rwchap mwthak di nini no. Mwthakjak. Camera mwthak la hangke rwchap phai phina. Mai chalaina. Mai chalai tabang khe. Tabuk khe park o sokphaikha. Tabuk hwnkhe Dhananjay Park o sokphailaijak, bisingo entry wngpailaijak ta. Satung tungmani bo mar khe satung tungkha, haini bagwino kisa problem wngkha. Cholo. Saklano twiwi si. Phairiya. Ma thang. Yes, phaidi. Problem wngla hwnkhe kisa. Chwng okra chakra si satung rok majak bisi kwdwk kwlaiya na? Satungo majak rok wngkhe kisa kosto wngo. Bisi kwdwk kwlaiya na? Ha? Tei twma khaini ba? Buma ba. Sojjo ma khaini kya? Hindi, hindi. Phaidi. Di. Ba. Satung si satung. Aswk guriya. Dhananjay Park, Dhananjay Park. Amla oro jaga kisa reels khainai hinwi chong tongo. Reels khainai chong tongo. Tana. Ayang bwskango tongo. Bisi kwdwk tong oro jaga. Hai srasa, srasa si. Srasa si tong. Tani hamale chwrai khwnai rok twi satung kotorma guri wani risk tongo. Bisi guriya. Hai bwskang bwskang kaisa jaga. Oro sima khaisinai ka reels. Oro hai reels khai tono. Satung kotorma kosto wngo. Gindra guri phailai sidi. Thanglai sidi. Hai chwrai omo wngo satung kotorma kosto wngo. Bapre. Naithoknai, oro naithoknai na. Tamo khe hai sing sibo. Phai phro le kisa sikla sai ma si. Tala hai mwkhra buri khe pai bai sibo. Hai khana hai koitro. Kole sakla kole kole. Hai kansro hai mo khayu. Oro khe. Mang jang mai. Ha? Mama. Ang golong khe dalim ta. Bolong tong hakana. Sak tong ang hai si. Abo sadi ko vlog, vlog o sadi kisa. Ha? Sadi ko nahawo. Mungsa samo mani sadi ta nwng. Haro. Nirok khainai nirok serious khaidi ang first khainai. Da ko. Chwla sikla rok kwrwng mai tong phai ang tani hwnle. Abo hachal mani phai si. Chwla sikla rok naithok se malai. Hwnkhe, tekle.